Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitich 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tame lapen dia ikta nili studio long ini pens tame video bang simarun edit lo lapen videos tame nili uploading penali tumpan na PAKLANG iklong edit lo athe to monar we kithe jog amasi current pen chenglok kapre ka son na problems tame do igol asinili studio long ini edit lo mate ini long edit lo lapen videos ta upload pen nili upload long edit lo tangte pini APHUTHAK pinya video APHUTHAK le chithan na pinya video la ke boreng war sai APHUTHAK nali tum panathan pachini pon ekpo lapen nali tum labangso video ki chengpen ki jud an lang ikon lapen nali tum jong se labangso YouTube channel long na khomri milang play chingon pen subscribe ikon lapen belar janta thekling hodak stamen nali tum berek dia non lapen nali tum la WhatsApp a group long bangala an details banali tum long igidat po Telegram channel long bang silong ikpon nalitum Telegram channel abelang pulte Play Store long pen download dam ikon lapen nalitum Telegram channel long le nang join don ikon tangte pini labangso awareng war sai APHUTHAK le pathiek pen chithan ponona lapen lang ponona Bharat Electronics Limited mate BEL ahin pen stame dak wareng war sai afan PAKLANG pon iklo kaddoka we pen dak 428 trainer engineer lapen project engineer vacancies do lasining ke hang abang phia bang phuatum nalitum jogdoni pulote jogdun iktame lapen non pathiek pen dak details le lang polonang lapen chithan polonang aprang sina nitum screen long theklong ikpo Bharat Electronics Limited requirement 2023 lapen dak number 1 nong do trained engineer 1 labangso dim kaduka we pen aposa bang ke dak 101 ando lapen dia tha category wise sidak thak pon iglo lapen dak unreserved kaduka we pen 45 ando lapen EWS atumhan 25 ando lapen OBC atumhan 13 lapen SC atumhan 9 lapen ST atumhan 9 an dak pipon lasila bangso dim tanalitum jogdon igi pulte jogdon ik tame lapen discipline wise vacancies dak electronics upon 100 lo lapen aerospace engineering upon isido lapen number 2 along project engineer 1 dak kaduka wepen number of post banga 327 an dak pipon iglo nalitum le screen along thek pon long ikpo lapen labang sodim stame category wise dak thak pon iglo UR atumhan 132 lapen EWS atumhan 33 lapen OBC atumhan 88 lapen SC atumhan 49 lapen ST atumhan 25 an dak pipon iglo nalitum le screen along thek pon long ikpo lapen dak discipline wise vacancies dak thak pon bangke electronics atumhan 164 lapen mechanical atumhan 106 lapen computer science atumhan 47 an dak thak pon iglo lapen electrical afan 7 lapen chemical afan dak 1 lapen aerospace engineering atumafan dak hini an pipono lapen age limit bangala son hello trained engineer atumafan abangke 28 years angbong molom si abang phusi jogdon long ik chot pol lapen project engineer afan bangke dak 32 years an lapen education qualification bangke dak 4 years full time BE mathematics BSc tiuntang abang pinang po lapen course post qualification experience bang dak train engineering upon fresh engineering graduate kiuntang abang pinang po project engineer upon 2 years relevant post qualification instructional experience tunang po lapen selection process of BEL engineering requirement bang lason hello BEL selection process for 428 trained engineer and project engineer post involves flowing dak stage dak tokpon iglo selection ni afan bangke apenon application fee bang lang pon na application fee labang ke dake project engineer afan 400 binang po plus 18% GST lapen train engineer afan da 150 18% GST lapen only general EWS OBC candidate are required to pay to the application fee. The application fee should be remitted through SBI collection link jalo dak application fee ki pinang bangke general mate EWS OBC a candidate atumsi pinang chot puka applying a process lama kaduka weta chini puthailo kai ki ason lo nalitum labangso video description long stame link long igi hala bangso link long ber igdet pena finalitum personal details
education details sola hai hui nang litum fill up iknang po lapen nang litum submit iknang po lapen payment pineng le pi iknang po lapen la kijut siba nang litum lapang so a form bang print out ikdat nang po lapen dak online start opening date bang kedak submission online bang 3rd May pen se cheng pona lapen last date dak 18 May 2023 ansi kijut si adet lapen dak nang litum labang so article long wang stamin nang litum da online application of forms talong ikpo advertisement alos talong ikpo official website stamin nang litum a link dak pen long pon ikpo dak pen advertisement alo bang ni li telegram channel long send igala dak pen nang litum lang igon lapen details ba nang litum hodak tag long ikpo lapen apply link stamin ni li hodak si send ik type po lapen whatsapp group long bang ni li la unsensitive po thema whatsapp group long bang storage blank set titia masini li hodak bang sen ikedat po nasinalitum prabjin pen telegram apps bang nalitum play store long pendam pen install ikon lapen nalitum install ikdat pen nalitum nang join dun ikon tangte pinia video long tan nili lapathiek pen la anchor lo la sipina puthat kaprek a video long le chetong thunang lapen nalitum tingini pin pen labang so video ta share igol apen labang so youtube channel ta nalitum subscribe ikon tangte lan chodlo domi thakme kadukavi karbitich 2.0 youtube channel long kelangara don fastame nilhin pen kardom